ʻOku ou kole ke u hūfanga muʻa ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻoatu pē mei heni. Kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ʻo e ʻaho hoʻatā ni ke fakahoko atu ai haʻamou polokalama ko ia ko e Talanoa Ako mo Politikale pea mo Palōfesa ʻInoke Huʻakau. ʻOku kole pē ke u fakatapu atu ki he houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa taki lotu mo haʻa matāpule, pea ki he Tonga kotoa pē ʻoku ongo atu ki ai ʻetau polokalama he ʻaho ni, mou kātaki ʻo toki share atu pē ʻetau polokalama, fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu ki ʻapi na, kapau ʻe ʻi ai ha fanga kiʻi technical problem heʻetau polokalama, pea mou kātaki fakamolemole, ko e te mou feinga pē holo lelei taha ke lava fakahoko atu, ke ongo lelei atu ʻa e polokalama, pea ʻoku fakaʻofoʻofa pē he ʻoku mālohi lelei ʻaupito ʻa e neti pea mei ʻAositelēlia, pea mei Palōfesa, ʻe lava pē ke ʻata lelei atu kiate kimoutolu. Ko e hoʻatā ni foki ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa Palōfesa ʻInoke Huʻakau ki heʻetau polokalama ko ia ʻaho ni. ʻIkai ko ha ʻaho angamaheni eni ʻoku ma faʻa polokalama atu he taimi ko eni. Ka ʻoku fai pē kiʻi feliliuaki he uike ni, ko e fai kiʻi palopalema fakatekinikale ʻo e ngaahi polokalama kehe, pea ʻoku lava ke fai hano liliu. Ka ʻi he faingamālie ko eni ʻe Palōfesa, ʻoku ou fiefia ke talitali lelei koe mei ʻAositelēlia na. Fakatauange pē ʻoku lelei meʻa kotoa pē mei hena, ka ʻoku fēfē hake? ʻE Sylvester, kole pē ke hūfanga he fakatapu ʻoku aofaki mei he polokalama. ʻAtā muʻa ke fai e fakatalanoa. Ko ʻAositelēlia ni he ʻaho ni ʻoku mau ʻea lelei ʻaupito. Ko ia. ʻIkai ke ʻi ai ha faʻahinga meʻa ʻe, ʻoku sai ʻaupito ʻea, tafitonga mo e langi. Pea kiʻi māmāfana mai, he ʻoku ʻasi mai laʻā. Ko ia. Ka ko e tūkunga ia ko ʻetau fetōʻaki pē he ʻuha, ʻoku vale pē ko e ʻaho ʻoku sai, ko e ʻaho ʻoku kovi. Ka ko e ʻaho eni ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito, Sylvester. Pea ʻoku ou ʻamanaki pē ʻoku laolao pehē pē ʻa e ngaahi feituʻu kotoa ʻoku ʻi ai e hotau kakai. nofo ai. Ko ia. Kae ʻumaʻā foki ʻetau tuku ha tāpuaki ki heʻetau kau, heʻetau fonua, ki hona tapa kotoa mei he hau ʻo Tonga, ʻOtu Tonga, ki hono Fale Alea, e puleʻanga mo e fonua fakakātoa. Ko ia. Ko e uike ni foki ē, Palōfesa, ʻoku ou tui ko e ngaahi talanoa lahi, ʻoku ʻikai ke tau kei ʻiloʻi ʻi he taimi ni, pe ko fē, faʻa lau ko e ngaahi kalapu, pe ko fē ha tuliki ke tau tuʻu mei ai ʻo kamata ʻetau talanoa politikale. Ko e ʻuhinga he ʻoku lahi ʻaupito ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hoko, pea mo e ngaahi kulupu fakapolitikale, ʻoku fai e ngaahi fetōʻaki lahi ai, ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko he Fale Alea, ko e ngaahi hopo mei he fakamaauʻanga, ko e ngaahi sino ʻe tolu ʻoku nau puleʻi ko ē ʻa Tonga, ko e ngaahi sino mafai lalahi ʻe tolu, ko e Kapineti, ʻoku hoko ngaahi meʻa meimei he taimi tatau, pea ʻoku ʻikai foki ke ofo e kakai, he ko e taimi, ko e taʻu fili Fale Alea eni, ʻoku ʻamanaki foki eni ke fai e fili Fale Alea ʻi Nōvema. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ʻi he ʻaho ni, ke ta kiʻi fai muʻa ha fakamāʻopoʻopo ke ta vakai ange ki he anga hoʻo vakai, ki ha founga ʻe lava ke tau fakamāʻopoʻopo ki ai, mei Fale Alea, ʻamanaki atu eni e kakai ke fai e fili Fale Alea, ko e hā ha ngaahi meʻa te tau fai mo fakamāʻopoʻopo ki ai, he ko Sune eni. Toe pē ngaahi lau māhina siʻisiʻi, te tau aʻu leva ki he fili ʻi Nōvema. Ka ʻosi pē e fili, tau fononga he taʻu ʻe fā. Ka ke toe lokofuʻu ʻaonga e kaila ke tuku ē ki tuʻa, tuku ē he kuo ʻosi hū nautolu ki loto. Ka ʻoku ou kole pē ʻi he faingamālie ʻaho ni, ke fai ange muʻa ha kiʻi talanoa, ke fakamāʻopoʻopo ʻetau tuʻunga fakapolitikale, pea mo Fale Alea, ko e telia, ko e tau hanganaki atu ki heʻetau fononga ki he teu fili, pea mo e lelei ko ia fakalūkufua maʻa e kakai. Mālō ʻaupito, Palōfesa. Sylvester, mālō ʻaupito. Ko e, kapau te tau talanoa fakaako, ki he tuʻunga fakaako e meʻa ko eni ʻoku tau ʻi ai. Ko ia. Ko e meʻa ni ʻoku ui fakatonga he fakaako ko e natu. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko e puke mai ha ʻū faʻahinga meʻa ʻo natu pē pe ko e hā e meʻa ʻe iku ki ai. Ē? Ko ia. ʻOku pehē ʻa e meʻa he taimi ni. Pea ʻoku fakaloloma ia. He ko e fale ko eni, ko e tau talanoa pē. Ko e fale ko eni ʻoku tau talanoa ki ai ʻoku longoaʻa, ko e Fale Alea, ē? Ko ia. Ko e Fale Alea, ko e fale faʻu lao e fonua. Ē? Ko ia. Ko e ʻīsiu ʻuluaki ia. Ko e meʻa ko eni ʻoku tau longoaʻa ai ko e fakatonulea ʻo e lao. Ē? Ko ia. Haʻu e palēmia ʻoku ʻefihia mai ʻi he kupu ʻe tolu konisitūtone. Pea ʻoku ʻene fakatonuleaʻi ia. Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke ne lava fai ha meʻa he taimi ni. Fakatonulea. Sai. ʻOku ʻi ai ʻetau tafaʻaki ʻatautolu ʻoku ne fakatonu e lao mo aofangatuku e meʻa ko eni. Ē? Ko ia. Ke tokoni ki he puleʻanga pe ko e Fale Alea. Ē, ko e tafaʻaki ko ē ʻAteni Seniale. Ko e hā e meʻa ko ē ʻoku hoko? ʻOku teke mai palēmia ia ke haʻu ʻo ʻomai ʻene fakatonu lao, ʻene fakatonuleaʻi e lao. ʻOku fakaʻofoʻofa ʻaupito pē ia. Ko ia. Ē? Ka ʻoku totonu ke mahino, pe naʻe ʻi ai haʻane faleʻi naʻe aʻu ai ki he faʻahinga fakatonulea ko ia. Ha faleʻi fakalao. Ko ia. Kapau ʻe ʻasi mai leva e faleʻi fakalao, ʻe fiemālie e kakai. Ē? Ko ia. Ka ʻoku tau palopalema ʻuluaki, ko hono teke mai e tangata hala ke haʻu ʻo talanoa lao ʻi Fale Alea. Ē? Ko ia, ko ia. Fakaʻofoʻofa pē, he ʻefihia e palēmia ia. Kuo ʻosi ʻefihia e palēmia he keisi ko eni, he ko ʻene minisitā. Ko ia. Ē? Pea ʻoku totonu leva ke haʻu ha taha tauʻatāina ia ʻo ʻomai ʻene ko hai ko hono fatongia ia, ʻo ʻomai ʻene fakatonulea. Pea fiemālie leva e kakai ki ai. Pea tau sio leva ki ai, pea tau fiemālie, pea tauʻatāina e palēmia, pe ʻoku tonu, pe ʻoku hala ʻene fakalea. Ko ia. Ka ko e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai, sai. Ko e hā leva hono, ʻa e fatongia e Fale Alea ʻi heʻene tuʻu ko ē. Ko e foʻi lao ko eni ʻoku palopalema. ʻOku nau tui ʻoku palopalema, he ko e toʻo mai ko eni ʻoku ʻikai ke nau loto ki ai, ʻoku lahi e tālanga ki ai, ko e toʻo mai ko eni he palēmia ʻo sipelaʻi mai e lao ko eni, pea ʻoku ʻi ai e palopalema, pea ʻoku nau felāuaki he palopalema ko ia. Ē? Ko ia. Ko e hā leva e founga ko ē ʻoku solova ʻaki he Fale Alea ha lao ʻoku palopalema? Ko hono tāmateʻi. ʻOku ʻikai ko ʻenau ō mai ʻo talanoa ki he palopalema ʻoku fakatupu he foʻi lao ko ia. Ko ia. Ko honau fatongia kapau ʻoku ʻi ai ha foʻi lao ʻoku palopalema, fulikivanu, tāmateʻi. Tāmateʻi. Ko e meʻa ia ʻoku lōloa ʻetau talanoa, ʻetau longoaʻa. Ko e ʻikai ke nau ō mai ʻo fai honau fatongia fakatatau ko e Fale Alea, ka nau ō mai nautolu ʻo talanoa fakamolale hangē ha konifelenisi. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko e anga ia e vahevahe fatongia kuo pau ke nau sio lelei ki ai. Pea ʻoku ʻikai ko e lao pē eni, ko e foʻi lao fulikivanu pē eni ʻoku tonu ke tāmateʻi. Ka ʻoku hangē ʻoku nau fakaʻehiʻehi nautolu mei ha fokotuʻu ke tāmateʻi e lao ko eni. Ē? Ko ia. Ke tāmateʻi, ke tau hoko atu ko eni he ʻosi ʻa e fili ko eni heʻikai toe lava ha taha fai hia ʻo hū ki Fale Alea. Ē? He ko e ʻosi ange ko eni fuʻu longoaʻa ko eni, kapau heʻikai ke tau tāmateʻi e lao ko eni, ʻe toe hū mai pē kau fai hia ia Fale Alea. Ē? Ko ia. He ko e lao ko eni naʻe fakahū fakamuimui mai he 1913, he 2013. Ko e hā hono ʻuhinga? ʻOku ʻikai ko ha lao eni ʻa Sylvester ke fakatonuʻi ha hia pe pehē ko ha hopo ʻoku te u fai mo e. Ko e lao eni ia ke fakanofonofo e kau fai hia ʻi loto Fale Alea. Mahino? Ko ia. Ko e lao eni. Ko e liliu eni e lao ko eni, mei he 2013 ʻo fai. Ko e fehuʻi leva, ko hai ha hia naʻe nofo ʻi loto Fale Alea? Tau lava tali. Lava lelei ʻo tali. Ē? Ko ia. Ko fē leva e faitotonu mo e tali ui mo e ʻata ki tuʻa mo e hā fua ʻoku tau longoaʻa ai he ngaahi taʻu ko eni? Ka ʻoku tau totonu ke tau sio ʻa Fale Alea, ko e fatongia Fale Alea, tāmateʻi e lao ko eni. Amend pea liliu. Ka ʻoku ke moʻua he fakamaauʻanga ʻo Tonga, tatau ai pē pe ko e hā. Ka ʻoku ʻi ai haʻo lēkooti, hopo ai, ʻo moʻua. Ko hoʻo ʻosi ia mei he ngāue ʻa e fonua. Ko ia. ʻOku ʻikai ke tapu ia hoʻo ngāue pē ʻau kiate koe. ʻIkai ke meʻa, ʻoku ʻikai ke tokanga ki ai, ʻoku ʻikai ko e issue. Ka ko hoʻo haʻu mo e lēkooti fai hia ʻo ngāue he puleʻanga mo e Fale Alea. Ko e meʻa ia ʻoku tau sio ki ai he lao ko eni. Ko ia. Te nau ō mai ʻo talanoa fakamolale kae taʻefokotuʻu mai ke tāmateʻi. ʻOku ʻi ai ha meʻa pehē? Ko e ʻosi e talanoa fakamolale ʻoku kei laumālie pē lao ko eni ki he taʻu foʻou. Ka ʻoku tau fanongo ha taha ʻoku kiʻi meʻa hake ki ʻolunga ʻo fokotuʻu mai ke tāmateʻi e lao. Kae toe feingaʻi hano fōtunga ange. Ko e talanoa atu mei he tafaʻaki ko ē ʻoku tau fakaako ʻe Sylvester. Ko ia. Ke tau hanga vahevaheʻi ange ʻetau palopalema. Ē? Ko ia. Ko e meʻa fakamolale ʻoku ʻalu pē mei he ngāue, ʻalu pē mei he meʻa kotoa pē ʻo haʻu ki he fakafoʻituitui. Pea ko e fehuʻi leva ia. Kuo loto nai e tokotaha ko eni ke lolou atu ʻa e fatongia fakafisi, tali e fakamāʻopoʻopo e meʻa kotoa. Ē? Ko ia. Ka ko e meʻa ia ʻaʻana fakafoʻituitui. Ko e ʻuhinga naʻe palēmia kuo ʻosi tuku mai. ʻOku ʻikai ke ne lava fai ha meʻa, ko e ʻuhinga ko e foʻi lao ko eni. Ē? Hā leva e meʻa Fale Alea ki. Kuo tuʻu hake, kuo meʻa hake ha taha ki ʻolunga talamai, fakatatafi atu e lao ko eni, fokotuʻu atu. Ka tau sio pe ko hai hiki nima, pe ko hai ʻikai ke hiki nima. Ē? Ko e meʻa ʻoku tau lōloa ai, ʻe longoaʻa ai. Ko e ʻikai ke nau sio fakalelei ke nau ʻilo honau fatongia fakalao, tapu pē pea mo e Fale Alea. Ka ko e hala ni ʻa Sylvester kuo fuoloa ʻeku muimui maʻu ʻiaku ai. ʻA e ʻikai te toe maʻu he Fale Alea e loto lahi ke fakaleleiʻi ha lao. Ē? Ke tāmateʻi ha lao ʻoku fehālaaki. ʻA eni ʻoku ou faʻa talanoa ki ai, ko e lao ko eni ko e tufa paʻanga ʻa e kau fakafofonga. Ko e lao fulikiva eni taha ia ʻoku ou sio ai ʻi māmani. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki ai? ʻIkai. Nau pē nautolu ia mo e foʻi lao ko eni ʻa nau tufa paʻanga he taimi ki he taimi. Budget ki he budget, tufa paʻanga, mo hikihiki ki ʻolunga. Ē? ʻOku ʻikai ke ʻilo ko e hā hono lao tuʻutuʻuni ʻona ʻoku fehuʻia mai he taimi ni. Ē? Pe ko e hā e lao tuʻutuʻuni ke ngāueʻaki e paʻanga ko ia. Toe fehuʻia mo hono ʻātita. Pea tau sio leva ki ai, ki he ngaahi meʻa ʻoku tatūsia e fonua he taʻu kotoa. Kapau he ʻikai ke tau fai mo fakaleleiʻi, ko e ʻosi pē hotau ivi ko ē ke tau puna fakalaka he fuʻu maka pe ko e potuʻi ʻakau ko ia ko ʻetau ouau ia ai. Ē? Ka ko e konga ia ko ia ʻe Sylvester, ʻoku ʻikai ke u tui au ʻoku ʻi ai ha ʻuhinga ke tau fuʻu longoaʻa ai. Ka ko e ʻuhinga ʻetau longoaʻa ko e ʻikai ke maʻalaʻala kia kitautolu ʻa e meʻa ʻoku hoko. Pea ko e faʻahinga natu ko eni, ʻetau fakalea fakaako. Kuo tau fononga mai mo ia he taʻu eni ʻe 40 tupu. Pea kuo tau anga tautolu ki ai, tau fai ʻe tautolu ia ko e anga maheni. ʻE hotau puleʻanga, ʻe hotau Fale Alea. Ē? Ko e faʻahinga meʻa leva ia ʻoku ʻikai ke toe fakaʻuliʻuli lātā e feituʻu ia te tau huʻu tautolu ki ai. ʻO kapau he ʻikai ke tau lava ʻo fakaleleiʻi e fanga kiʻi fehālaaki mataʻāʻā mo hualela heʻetau ngāue. ʻO hangē ko ē. Ē? Ka ko e tokoni atu pē ia ki ai Sylvester. Ke tau sio fakalelei muʻa ki heʻetau ngāue. Pea takitaha fai hono fatongia ʻoku totonu ke ne fai. Ē? Kae ʻoua te tau tuku ʻe tautolu feituʻu ko ē naʻe totonu ke tau hā mai ai ʻo ʻasi muʻa mai ai, ʻo tau nofonofo pē tautolu ʻi mui. Ē? Pe ko e feituʻu ko ē, fihi ko ē, ko e palēmia ia ʻoku ʻefihia lahi ʻaupito ia he meʻa ko eni. Ko e ʻuhinga pē ko e foʻi lao fulikivanu ko eni. Ē? ʻOku ʻikai ke u fuʻu tokanga au ki heʻene faifekau, pe ko e ʻalu taki ki he meʻa fakamolale, fai tuʻutuʻuni. Ka kuo ʻosi mataʻāʻā talamai he palēmia he ʻikai lava ia fai tuʻutuʻuni. Ko e lao ko eni. Ko e hā leva meʻa ʻa e Fale Alea ʻe fai ki ai? Kae fai tuʻutuʻuni e palēmia, tāmateʻi. Amend e lao ko eni. Ē? Ka tau sio ki he kahaʻu. He ʻikai ke tau toe, ko e meʻa ē ko eni kuo tau haʻu tautolu mo ia he taʻu ʻe fiha. Fitu mahalo he hopo ko eni. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e, mahino pē kiate au, ʻoku ʻi ai ʻa e fakatoʻotoʻo ke fai mo, ʻai ke fai mo tautea, ma fai mo hā fua, ma fai mo hā fua. Ē? Ka ʻoku ʻalu eni taimi ka ko e kiʻi meʻa ʻe taha ʻe Sylvester, ʻoku totonu ke sio ki ai ʻetau kau ngāue ki he lao, pea fai mo nau lea mai. Ē? Ko e pehē. Lea e fakamaau he tala tuʻutuʻuni. Ko ia. Pea ʻoku ʻalu leva e sio ia pehē, ʻo fai e sio ke fai fakatonutonu fakalao he ʻoku maumau e ongoongo. Ē? Ko ia. Fakakaukau ange fakalelei. Faingataʻaʻia lahi moʻoni e fakamaauʻanga kapau ʻe fakangatangata hono mafai ke ne fakahoko ʻene lea ʻo fekauʻaki mo ha tautea. Ē? Ko ia. Ko e fakamaau pālangi foki eni. Pea ʻoku pehē fakamaau pālangi ʻoku taʻefalalaʻanga, loi, ē? Mo e hafu. Ko ia. ʻI he fale hopo, Sylvester. Kapau te ke ʻalu atu ko e fakamoʻoni, pea ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke poupouʻi ʻaki. Ko ia. Ē? Ko e hā e lea e fakamaau ʻe fai? ʻOku ke loi. Ē? ʻOku ke taʻefalalaʻanga hoʻo fakamoʻoni. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke poupou ʻaki ha laʻi pepa, ha lisiti, ko e hā ngaahi meʻa. Ko ia. Ko e ʻuhinga ia e fakamaau, pea ʻosi pea tau ō mai tautolu ʻo talanoa holo, te tau fakatonutonu ki he fakamaau. Ko e fakamaauʻanga eni e fonua ʻoku ke talanoa ki ai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia ai. Pea kapau ʻoku ʻikai ke fai mai ʻetau kau loea, fai mo faleʻi mai, ʻofa mai ʻo tuku e Hē? Ko ia. Ko e hā e meʻa ʻoku tukuange ai e talanoa ko ia ke ʻalu holo? Ē? ʻE Sylvester, ko e ʻosi ange ʻetau meʻa ni ʻoku lahi e ngaahi meʻa ke tau toe fakamāsilaʻi ange heʻetau ngāue. Pea ko e ngaahi puipuituʻa fakaako lahi, ʻēlia lahi ʻetau ngāue. He ko e meʻa ia ʻe taha, ko e meʻa leva ʻe taha ʻoku pehē. Lahi e lipooti fakapaʻanga e ngaahi potungāue, ko e ngaahi vaʻe puleʻanga, ko e kōsilio fakavahe ʻoku teʻeki ai ke ʻatita ia. Ko ia. Ka ko e fehuʻi, ʻoku ʻi ai koā ha kau ʻakauniteni Tonga pe ʻikai? Ē? Ko e fehuʻi ia, ʻe Sylvester. Ko ia. Pea tau kiʻi fakamāʻopoʻopo ange ʻetau meʻa, pea tau fehuʻi e fehuʻi totonu, pea tau talanoa ki he anga ngāue totonu. ʻOku ʻikai ke u hanga fakaangaʻi e ngaahi, ʻoku ʻi ai e ngaahi ngāue ʻoku lava lelei Tonga hotau fonua, pea mālō hono fai, ka ko e meʻa ko eni ʻoku ʻasi mai ko ē ʻoku fai ai e longoaʻa. Ko ia. Ko e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai. Ē? Pea ʻoku tau ongoʻi pē ʻe tautolu ʻa e hangē ko ē ʻoku ʻikai ke mahino mai ha meʻa ʻoku tau ʻata pē, ko e fuʻu ʻata pē ʻoku ʻasi mai ko ē. ʻOku ʻikai ke mahino mai ha ʻīmisi ia ʻo ha faʻahinga meʻa ki tuʻa. He anga ʻetau ngāue. Ē? Ko ia. Ka ko e poupou atu pē ʻa Sylvester ki he tafaʻaki ko ia. Ka ko e tafaʻaki pē ʻe taha ʻoku ou fie talanoa ki ai, ko hotau Fale Alea he tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai. ʻOku ou fie muimui pē he ta ngaahi polokalama ko ē. He ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe te na lava solova ngāue ko ē. Ko hotau Fale Alea, ko e puleʻanga fakavahe pē ke tau hopo tokanga ki ai. Ē? Pea ʻave ha kakai tauʻatāina, ko e ʻuhinga Sylvester. Ko e tuʻu ko ē hotau Fale Alea he taimi ni, ko hono anga hono faʻunga mo hono kau mēmipa, fakaʻofoʻofa ʻaupito pē, fakaʻofoʻofa pē. Ka ko e meʻa ʻe pehē ni. Ko e taimi ko ē ʻosi ai e fili palēmia, pea fili e puleʻanga, pea mavahe puleʻanga ia mo e palēmia, nofo koe ko e tangata Fale Alea ʻo maluʻi ʻa Fale Alea heʻene vā mo e puleʻanga. He ʻoku ke kei nofo koe, ko e nofo koe ʻa Fale Alea he ʻosi e mavahe ʻa e puleʻanga. Toko 12? ʻOku kei tokolahi pē ʻa Fale Alea ia. Ka ko e fehuʻi, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke lava ai? He neongo ʻenau tokolahi kuo nau ʻosi fakakulupu nautolu. Ko e pehē e kau tama ko ē naʻa nau poupou ki he puleʻanga, pehē e kau tama ko ē ke fakafepaki. Kuo nau ʻosi fakakulupu nautolu. Pea ʻikai ke nau toe lava ʻe nautolu ʻo tokangaʻi mo sivisiviʻi e puleʻanga ʻi heʻenau ngāue ki he fonua. Ko e meʻa pē taha te nau lava ai, ʻo kapau ʻe mavahe puleʻanga, ka tuʻu tauʻatāina e kau fakafofonga, he ʻoku nau tokolahi, ke nau hanga ʻo siofi e puleʻanga. Ka ko e meʻa pē ʻe lava ai. He ʻikai ke tau ō atu ʻo toe fakakulupu ʻi loto. He mavahe puleʻanga ko e toko 12. Pea ke ʻalu atu koe ʻo fakakulupu. Toko 10 e kulupu ko ē, toko fiha e kulupu ko ē. Kei tokolahi ange pē puleʻanga ia. Ko ia. He ko e kiʻi fakakulupu pē he toko 14 ko ē ʻoku toe. Ko ʻene ʻosi ia. He ʻikai toe lava e Fale Alea ia ʻo fakahoko hano fatongia tauʻatāina. Ko e meʻa ia ʻoku tau kole atu ai ki he fonua, kuo ko e ʻosi eni ʻoku tau sio ki ai. He ʻikai ʻaonga e fakapaati ʻi hotau Fale Alea. Ko e ʻai ke tau toe fakaleaʻi fēfē atu. Pea ko ʻetau fakaʻamu pē ki he kakai. Tukuange e ʻepoki ko eni. ʻOmai ha ʻepoki foʻou ki he fonua. ʻOmai ha kau fakafofonga tauʻatāina. Ke nau ʻahiʻahi ʻetau ngāue. Pea ʻoku ʻi ai e kau fakafofonga tauʻatāina, ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻoku nau ʻasi mai he taimi ni. Kae fakaʻofa, ʻofa ange pē ʻoku sio e ngaahi vahe ki he kakai ʻoku fiemaʻu ko ē ke ʻomai. He ʻoku ou kau au he tui, ʻoku ʻikai ke u toe tui au ia ʻoku totonu ke ʻi ai ha fakafofonga fakapaati ʻi loto Fale Alea. ʻIo. Ko e mōmeniti pē hoʻo lea fakapaati, toʻo koe ki tuʻa he kakai. Ē? ʻIo. He ko e ʻuhinga he ʻikai ke ngāue ia e Fale Alea. Pea ko ʻetau palopalema he ʻaho ni ko e ʻikai ke ngāue hotau Fale Alea. Ko e meʻa ia ʻoku tau sio ai ki he meʻa ko e faʻifaʻiteliha e puleʻanga. Ē? ʻIo. Ka ko e tokoni atu pē ia Sylvester ki he ngaahi meʻa tefito pē ke tau sio ki ai, ki hono fakaleleiʻi he ʻoku ʻikai ke mamaʻo ia ʻa e fili he 2021. Kae ʻamanaki pē ʻoku tau sio ki he ngaahi tefitoʻi palopalema ko eni, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku faingataʻa ke toʻo. Ka ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke tuʻu ai mo heletā ʻo ʻene, ʻene, ʻe ʻosi e tau ʻoku ke kei ʻene pē. Ē? Ko ia. Pe ko e pōvai, pe ko e heletā, pē ʻene tau foʻi he fakaʻene. Ē? Fakaʻene atu ki hē, fakaʻene atu, ʻosi e meʻa ʻoku teʻeki ha taha ʻe taʻe. Ko ia. Ka ko e meʻa ʻoku tau ongoʻi. Ko e tā ia he fakamaau ʻa Lavulavu. Tau ʻoho kātoa atu ʻo tuʻu he tuʻu e fakamaau. Meʻa naʻe ke tau fai e ngāue ko eni kimuʻa. Ē? Ko ʻetau fai e ngāue, ko e ngāue ke tau fai hotau fatongia. Ko e meʻa ʻoku tau lōloa ai mo e meʻa ko ē. Ko e ō malanga fakakonifelenisi Fale Alea, ko e hā hono ʻuhinga? Ē? Malanga fakamolale pupa. Toe pē ke kaila ha taha ʻofa mai ʻa Sīsū Kalaisi ʻo nofo. Ē? Ko e fale ko eni ʻoku tau talanoa ai ko e faʻu lao Sylvester. Ko ia. Ē? He ʻikai ke haʻu koe te kaila faka-Sīsū Kalaisi koe ʻo tau ki langi, he ʻikai ke ngāue lao. Kae ʻoua pē kuo ke ueʻi. Ko e founga pē ʻoku ua, ko hono tāmateʻi, mo hono fakamoʻui, ha foʻi lao. Pea ko e kiʻi foʻi lao ko eni ko e meʻa tāmateʻi ʻaupito pē ia. Ka tau toe kiʻi ʻai ha kiʻi foʻi lao ʻo kupu taha. Ē? Ko ia. ʻOua ʻe toe feinga ia ke sikeiti holo he tafaʻaki, fakapaheke holo ko e fakatonuhia. Foʻi sētesi pē taha. Ka ʻi ai haʻo lēkooti kuo ke ʻosi moʻua he fakamaauʻanga Tonga, kuo ke taʻeʻaonga koe ki Fale Alea. Ko e ngāue ʻa e puleʻanga. ʻOsi. ʻA e meʻa ʻoku tau fakapaheke holo ai, ʻa e fuʻu lao lōloa pē he fakamatala kupu tolu mo. Ē? Ke fakatonuhiaʻi ʻaki ha taha faihia ʻoku nofo ʻi Fale Alea. Ka toki tautea koe taʻu ʻe ua pea toki ngāue lao. Te ke fakasio ʻe koe ha fonua ʻi māmani, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lao pehē ia. Ko ʻetau talanoa temokalati. Ko e koto launoa, kapau ko e faʻahinga lao eni ʻoku tau fotu. Ē? Fakamafai e kau Fale Alea ke nau tufa paʻanga ʻo kemipeini. ʻI ai ha meʻa pehē, ha Fale Alea pehē ʻi māmani. Ko ʻetau ʻalu tautolu Sylvester ke meʻa te u fakalea atu pē ko ʻetau ngali vale. Ē? Tau ʻalu tautolu ki he ngali vale. He tau faʻahinga meʻa ko eni ʻoku fai. Ka ko ʻeku kole atu pē ke ʻofa e kakai he loto fakaʻapaʻapa moʻoni tau sio lelei pē ki heʻetau ngāue. Ko ʻetau longoaʻa atu pē tautolu mei tuʻa ki heʻetau ngāue. Kae ʻofa pē ke nau kiʻi sio ʻo ʻi ai ha kiʻi fakakaukau Sylvester. Ē? Ko ia. Ka ko e anga ia ʻeta sio ki he meʻa ko eni, ʻoku tau fuʻu longoaʻa tautolu he meʻa mahino pē ia. Pea neongo ko e ʻuhinga lōloa mai ʻa e meʻa ko eni, ʻa ia kuo lele mai hopo ko eni ʻo taula. Pea ko e ʻalu ko eni lōloa nai kuo lahi e kakai ʻilo ki ai, ʻilo ki ai. Pea kuo tau longoaʻa. Pea kuo tau poupou, mālō ia fakamaau hoʻo fai mo ke haʻu, ke tautea laulau. He ʻoku loto e kakai tokolahi ke fai mo tautea. Ē? ʻO tonu ia ki he loto e kakai tokolahi. Ka ʻoku tau toe palopalema tautolu he foʻi meʻa taha. Ka ko e fehuʻi ʻoku tau ʻalu ai ē Sylvester. Ko ia. ʻOfa mai ʻo fakaholo mai ʻū ako ke ʻosi. He ko ena kuo ʻosi. He ko ena kuo ʻosi maheʻa mai mei he talanoa, mei he fakamoʻoni. ʻOku ʻikai ko Lavulavu pē naʻe totongi kato talo. Ē? Ka ko e palopalema ia ē Sylvester, ka atu, ʻoku totonu, ʻoku ʻi ai e totonu ia e fakamaau, ke lea pē ʻi haʻane faʻahinga fakatonulea. Ko ia. Ha meʻa ʻoku hoko he fakamaauʻanga. ʻOku ʻikai ke toe meʻa ke tau toe mai tautolu ʻo ʻai ke ʻeke ko e kumi hotau ongoongo. Ē? Kapau ko fakaʻapaʻapa pē au kia ʻAisake. Ka ko e ʻalu ko e tangata ko eni ʻo talanoa hono vāhenga, faingofua pē ia ke fakatonutonu hono ongoongo. Ē? Ko ia. Ke pehē naʻe hā mo hā, ko e kiʻi vahe hihifo ia, ko e vahe pē ia ʻoku faingofua hono talanoaʻi pea ʻoku nau maheni. Pea lava pē ʻAisake ia ʻi he founga ko ia ʻo fakatonutonu hono ongoongo ki he fakatonulea ko ē fakamaau. Ka ko e fakatonulea e fakamaau, ko e ʻuhinga pē huʻu ki ai e fakamaau ia, he ko e fakamoʻoni naʻe ʻikai ke ʻi ai ha poupou ki ai. Ē? Ko ia. Ka ko ia pē ʻetau tokoni atu Sylvester, naʻa tokoni atu pē ʻeta talanoa ko ia. Ē? Ka ko e meʻa ē ko ē ki he tautea, mo e fakahoko ko ia, ko e meʻa ia ʻoku mahino ʻaupito. Pea ko Siulai pē naʻa ku tuʻu mai. Ke tau sio leva pe ko e hā e toe ngāue ʻa e palēmia ʻe fai mei hono tuʻunga ko eni he ʻaho ni, he ʻosi ko ē ʻa Siulai. Ē? Ko e meʻa ē te tau sio ki ai. Ko ia. Ko e meʻa foki ʻoku mahino ē Palōfesa, ʻoku fehuʻia foki he kakai ʻe tokolahi ia ʻa e tuʻunga ko eni ʻoku vālau, hangē pē ʻoku tau pehē ʻoku vālau ko eni ko e fakapolitikale ʻa e ngaahi hoko e ngaahi meʻa kehekehe he taimi ʻe taha, hangē ko ena ke fakatātā mai ʻaki ʻa Toketā ʻAisake ke ʻene toe tohi ko eni, ko ʻene press release. Ko e fehuʻi foki ia, ko e fehuʻi, ko e fatongia ʻo hai ke ne fai mo ʻasi mai ki he kakai ʻo tala ki ai ko e meʻa ko ē, ko e meʻa ē tonu, ko e meʻa ē ʻoku hala, ko e meʻa ko ē ʻoku te mou fai pehē he fakatatau ki he lao. ʻOku fakaongo, kapau he ʻikai ke fakatonutonu mai ʻe kinautolu haʻanautolu e fatongia ko ia. Ko e meʻa leva pē hoko, ko e takitaha ʻai pē ʻene fakamatala. ʻIo, ka ko e meʻa ia ʻe hoko, fakahoko e fakamaau hono fatongia. Ko ia. Ē? Ko e ngāueʻaki e lao ke fakamaauʻaki e keisi. ʻOku ʻikai ko e palopalema ia. Ko e palopalema, ko e taʻemahino. ʻA e anga e takatakai, ʻātakai e hopo ko eni ki he kakai, mo e fakatonulea ʻo e faʻahinga lao ʻe fihia e palēmia. Ko hai leva ʻoku totonu ke haʻu ʻo fakatonutonu e meʻa ko ē? Ē? Ke ʻasi mai ki muʻa. Ko e attention ia Lena Haʻamoa naʻe ʻasi mai heʻenau meʻa. ʻUluaki ʻasi mai pē ʻo hala. Ē? Pea ʻoku ʻasi mai ʻo toe kole fakamolemole kuo fehālaaki e meʻa. Ka ko e system foki ia ʻoku kehe, ʻoku meimei fakapolitikale. He ʻoku meimei tatau ia mo e meʻa ko eni ko ē naʻa tau vilitaki ki ai. Ē? Ke pehē, ke ʻomai attention ia Lena, ke ʻomai ʻū meʻa ko ē ke fili he kapineti, ke kau e kapineti pe ko e kōmiti ʻa e kapineti pe ko e hā fua e faʻahinga meʻa. Ē? ʻIa. Ka ʻoku ʻi ai e palopalema ia e founga ko ia. Ko e founga ʻe taha ʻoku tau ʻi ai. Ka ko e meʻa pē ʻoku tau palopalema ai ko e ʻikai ke ʻasi ki muʻa ē, Sylvester, ke nau ʻasi mai, ko e taimi eni ke nau ʻasi mai. Ke tau sio atu ki he māvahevahe ko ē ʻa e ngaahi maʻu mafai, ē? Fakahoko honau fatongia. Ka ʻoku mālie, ka ʻoku hangē Sylvester ko ʻetau lau, tau natuʻi pē meʻa kotoa pea ʻikai ke tau ʻilo he taimi ni pe ko e hā koā e fōtunga meʻa te tau maʻu. Ē? Ka ʻoku tau fokotuʻu atu pē ʻe au e fanga kiʻi meʻa faingofua ke tau ʻuluaki sio ki ai. Ē? Ke tau tāmateʻi ke ʻoua naʻa toe hoko e meʻa ko eni he ʻosi ʻa e 2021. Ko hotau taimi pē eni, ko hotau faingamālie pē eni ke taʻofi. Ē? Ka tukuange palēmia mo ʻene fatonulea. Kapau poupou e attention ia Lena ki he fatonulea e palēmia, ko e toe hā ʻetau meʻa ʻe fai? Ka tau tali ki he ʻaho ua ke hilifaki e tautea. Ē? Ka tau sio leva ki he hoko atu he kuo ʻosi tā mai he palēmia. Fakahoko e tautea pea toki hoko atu ia. ʻA ia ʻoku tau sio leva ki ha hoko mai. Neongo hotau loto, ʻa e taha kotoa mo ʻene fakatonulea ki he meʻa ko eni ʻoku fai. Ko e hala ko ē ʻoku tau fou ai, ʻoku ʻosi mahino mai pē ia ʻa e hala. Ko ʻetau felāuaki pē tautolu ʻetau māfana. Ko e sio ki hē, he ʻoku hangē ʻoku tau sio ʻoku ʻi ai e taimi ʻe niʻihi ʻoku taʻeʻufi pea ʻoku lahi. Hangē ko e lau ē, meʻa, lahi ho ngaahi fili, ē? Pea ko e taimi pē ʻoku ke tō ai ki he fakatamaki kuo nau ʻasi mai, ē? Ka ko e anga ia e vaʻinga he malaʻe ko e politiki, Sylvester, mo e pisinisi. Ka ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai haʻatau meʻa te tau fakatuʻutuʻu ki ai ko e lao pē ke ne maluʻi e fonua. He ko e meʻa pē ia te ne fakatatau ʻetau totonu ki he meʻa kotoa pē. Hangē foki ko eni ʻoku ke fokotuʻu mai ē, Palōfesa, ko e totonu mei he ʻaho ni ki he hoko atu ki fili, ko e faingamālie eni ke toʻo ki tuʻa e fakapāti, ka nau ʻalu tāutaha pē ʻo tānaki pea fili mei ai ʻa e toko 12 ki he kapineti, pea ko e toenga, ʻe toe mei ai ʻe 14, nau nofo nautolu maluʻi ʻa e Fale Alea mo fai sivisiviʻi mo e ngaahi ʻuhinga ko ia. Ka ko e meʻa foki eni ʻoku toe, pe ʻe malava ʻo fakahoko e fakakaukau, he kuo ʻosi fononga atu e tokolahi ia e kakai ʻi he fakapāti, fakakulupu, pe ʻe malava e fakakaukau ʻo vave ni ha taimi ke fakahoko ai pe ʻikai, ʻi he anga ko ē ʻetau vakai atu ki he fili ko eni fai Nōvema. Ko e nunuʻa ko ē ʻetau ngāue, Sylvester. Ko ia. ʻOsi totonu ke tau sio tautolu ki he ʻū fakalelei ko eni ʻi he toʻu Fale Alea ko eni. Ko eni. Ē? Ko ia. He ko e meʻa, ko e kakai ko ē ʻoku nau poupou, kapau ʻoku nau kei poupou ki he fakapāti ko ē. Ē? Ko ia. Ko e kakai tatau pē ʻoku longoaʻa he faihala. Kapau te tau sio ki ai. Ko e kakai tatau pē ʻoku longoaʻa he ngaahi fehālaaki ko eni. Ē? ʻOku ʻikai ke toe, mango sio atu he kakai ʻoku ʻomai tohi mai he meʻa ʻi he Facebook ʻa pea ko e fefine ko e sio fakamuimui pē ai he 16 11. Ko ʻene toki ʻasi mai ʻanenai, ʻo ʻasi mai ia ʻo akonakiʻi ʻa ʻAkosita Lavulavu. Ē? Ka ʻoku pehē ʻetau meʻa. Ē? Ko ʻAkosita ia, ko e minisitā ko ia, ʻoku lava pē ke ne maʻu ʻe ia haʻane fainga fakamaau, mo hono loto, mo hono meʻa, ke ngāue fakamolale ki he meʻa ko eni ʻoku hoko. Ē? Ke sio leva ki he nunuʻa meʻa ko eni, ki he faʻahi ʻoku kau ki ai, mo e hā fua, mo e hā fua. Ka ko e meʻa ia ʻaʻana. He ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ai hoʻo fili, ke ke fili fakafoʻituitui ha tangata ʻoku loto lahi, pe ko ha fefine ʻoku loto lahi. Mo tuʻu he meʻa ko e faitotonu. Ē? Ko koe naʻa ke fili mai. He ko hono ʻuhinga pea tau sio kia ʻAkosita. Naʻa lava ʻo Lavulavu pea ʻikai ke lava Lavulavu ʻo fili. ʻOmai leva Lavulavu ʻi hono mali ke fili. Tau kei fili pē ai. Ē? Ko Lavulavu ē, ko hono hoa ē. Tau kei fili pē ai. ʻO aʻu mai ki he palopalema ko eni ka moʻoni e folofola ʻa e tuʻi. Ko e meʻa ko eni naʻa mou fili mai. ʻE ʻalu ʻo mate ki ai. Ko e kakai ko eni naʻa mou fili mai. Ē? Pea kapau ʻoku ʻikai ke haʻu ia ke maʻu ha loto lahi ʻoku tuʻu he molale ʻo e anga ngāue ʻa e fonua, tau talitali ki he fili ka hoko. Pe te tau toe fili mai ha taha ʻoku toe sai. Ē? Ka naʻe ʻalu e fakapō nei ʻa Tonga ke aʻu ki he meʻa ko ē. Naʻe pehē, naʻe fakafofonga naʻe pehē ia heʻikai ke lava fili. Fuʻu lahi hono moʻua he fakamaauʻanga. Ē? ʻO sasala talanoa ē, haʻu hono mali ʻo na fili. Ē? ʻE mau ʻōfisa kolo mautolu Kolomotuʻa. Mālōlō ʻōfisa kolo. Pehē he faʻahinga ia, haʻu hono mali ke fakaʻosi ʻena ngāue. Kuo tau ʻalu tautolu ki he faʻahinga ākenga ʻo fakaoli ʻaupito. Ē? Ē, ko e te kiʻi holomui pē, te ke ʻi mai finemotuʻa ki muʻa, he kei fili ai pē kakai ia. Pea ko e hā leva meʻa te tau hoko ki ai ē Sylvester? Ē? Ko e hā leva meʻa te tau ʻalu ki ai? Ko e faʻahinga meʻa ko ē, tuʻu pē ʻi te ʻi mui, ka te ke ʻi mai hoto foha ki muʻa. Ē? Ko e meʻa ko e fakapone. Ko e fōtunga ia ʻo e meʻa ko e fakapone. Ka ʻoku ʻikai ke tau toe ʻilo pe ko e ʻai ke tau toe longoaʻa ai ka tau tali ki he ngāue, ki he halanga ʻo e meʻa ko eni mo e fakamaauʻanga ʻene ngāue, falala ʻaupito ki he fakamaauʻanga ʻo Tonga. Naʻa ke ʻilo pē naʻe ʻi ai e fakahū mai lao mahalo he taʻu kuo ʻosi pe ko e taʻu atu, ke fakakaukauʻi hotau anga fakafonua ʻi he lao. ʻOku kiʻi lahilahi e longoaʻa ai he ola ʻo e meʻa ko ia ki he kau fakamaau Tonga, ka ʻoku kehe kau fakamaau pālangi ia, ē? Hā leva e meʻa naʻa tau fakahū ai e foʻi lao ko ia ki he anga ʻetau fakakaukau ko e Ka ko e anga ia e meʻa ʻoku tau ʻefiʻefihia he ʻaho ni, Sylvester. Ka ʻoku lahi e sio ia, kuo fakalaloaʻi he kau fakamaau Tonga ia e hia ʻe niʻihi ko e ʻuhinga pē ko e anga fakafonua. Ē? ʻOsi ʻalu ʻo kole fakamolemole mo e hā fua mo e hā fua. Ē, ka ko e hā ʻene uesia he lele lōloa, pea mo e kau fakamaau pālangi ʻoku tau ngāueʻaki ʻoku ʻikai ke nau fuʻu maheni mo e ngaahi meʻa ko eni. Ka tautautefito pē ki he kakai ʻoku nau ō mai ke tau fakatonuleia ange ko e hā koā hotau anga fakafonua ʻe tokoni ki he lao. Ē? Ka ʻoku tau, ko e moʻoni ʻa e fakakata Sylvester, ʻoku lahilahi ʻetau lea, ē. Lahilahi ʻaupito. ʻEtau lea. Naʻe ʻi ai e kiʻi meʻa foʻou naʻá ku fakatokangaʻi ʻi Fale Alea ʻe Palōfesa. ʻOku faʻa lalahi foki hono tukuakiʻi e kau nōpele ʻi he lele ko eni e puleʻanga ko eni ʻo pehē ʻoku ʻikai ke nau nofo nautolu ʻi loto ke nau tauʻatāina, kae lava ke fai hono sivi e ngāue ko ē ʻa e Fale Alea. Ka ʻoku nau nofo pē nautolu ʻo poupou ki he puleʻanga lolotonga. Ka ko e ʻuhinga ko e meʻa naʻe hoko ko eni Fale Alea hono tuʻu hake taha kau nōpele ʻo malangaʻi mālohi ʻaupito ke ʻoua ʻe lau ʻe he minisitā ʻe ʻAkosita e lipooti ʻene vouti ko ē ki he MOI. ʻA ia ko e vakai ko ē ki ai, ʻoku pehē leva he niʻihi, kapau ʻe tuʻu tauʻatāina pehē kau nōpele, ʻe malava ke meimei ai e palanisi ʻi Fale Alea. Tuku kehe ange kapau ʻe lava e foʻi fakakaukau ko eni kuo ta talanoa ki ai ke taʻofi ʻaupito, hū tauʻatāina pē ki loto toki faʻu ai puleʻanga pea toenga ki Fale Alea. ʻE ko e hā hoʻo vakai ki ai? Ko e meʻa ia ʻoku ta talanoa ki ai, Sylvester. Ko ia. Kuo ʻosi fakakulupu ia. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko nautolu, naʻa nau fakataha ʻo maʻu e puleʻanga ko eni. Ko ia. Ē? Pea ʻoku hangē pē ko e meʻa ko ē naʻa ta lave ki ai. ʻOku ʻikai ko ha ʻuhinga hoʻo kau ʻau ʻo fili ha palēmia mo ha puleʻanga ke ke liʻaki ai ho fatongia ʻi Fale Alea. Ko ia. He ʻoku ʻikai ke ke kau ko e tafaʻaki ko e tangata Fale Alea ko ē ʻo e fonua. Ē? Pea ko ʻene ʻosi pē ʻa e fili puleʻanga mo e meʻa ko ia. Ko ʻene ʻosi ia. ʻAtā leva ʻo sio ʻoku ʻi ai e fatongia Fale Alea. Kae lava, ʻikai. Ko e ʻuhinga ko e fakakulupu, ko e fakapaati. ʻE toe vahevahe ʻa e toko 14 ia ʻoku toe, ʻo tautau toko fitu pe ko e toko fitu. Ē? Ko ia. Pea ʻoku ta kole atu ki ai, heʻikai lava, ko e foʻi meʻa pē ko ia ʻe lava pē ia ʻo kapau ʻe ʻoatu ha kau fakafofonga tauʻatāina. Pea nofo ʻa e kau nōpele ʻi Fale Alea ko e tauʻatāina. Ko ʻenau nofo ai, ko e tuʻi e fonua. Ko ia. Ko e laine ia ʻoku nau haʻu mei ai ʻo hū ki Fale Alea. Haʻa tuʻi, houʻeiki mo e kau nōpele. Nau ai. Pea ko e kakai ena ʻe totonu ke nau muʻaki taki he tauʻatāina. Fakafofonga tauʻatāina. Ko e kakai ena. Ka ko e hā e meʻa ʻoku hoko? Ko e kau nōpele ʻoku fakapaheke holo pē ʻi loto. Ē? Ko ia. Pea ʻikai lava ia. Kae ʻoua kuo ʻalu atu e kau fakafofonga tauʻatāina pea teke e kau nōpele tauʻatāina. Ko ʻeta kole, Sylvester, ʻosi hono fili e palēmia mo e puleʻanga, mavahe Fale Alea. Ko koe pē ʻoku ke toe ʻi Fale Alea, mavahe. ʻO tuʻu tauʻatāina ke lava fakamaau e puleʻanga. Ko ia. Heʻikai lava ia hoʻo toe fakapaheke holo ʻau. Ko e kumi hoʻo lelei mo e hā fua, hā fua. Ē? Ko ia. Ko e kumi hoʻo sea he poate, pe ko hoʻo kau he poate, ko e tili, faʻahinga tili pehē ʻoku hoko hotau fonua. Pea ʻikai ke toe lea koe he ʻoku ke poate. Ē? He ʻoku ke ʻave koe ʻo kau he poate koe, mo ʻo vahe longoaʻa taʻengāue ai. Ē? Ko ia. Ko e faʻahinga meʻa ia ē Sylvester ʻoku lahilahi, ʻoku kiʻi matolu tuʻu ʻetau palopalema. Ko ia. Ka ko e talanoa, tau ʻuluaki ʻai muʻa Fale Alea ʻoku mahino, ke mahino, ke pau. Puleʻanga ʻoku ʻikai ke u tokanga au ki ai. ʻOku ou tokanga au ki he Fale Alea, ʻe toko 14, te ne hanga ʻo kalusefai e puleʻanga ha faʻahinga meʻa pē ʻe fehālaaki ai. Ko e meʻa ʻoku tau loto ki ai, ko e meʻa ʻoku loto ki ai e kakai. Pea kapau ʻoku ʻikai ke te fiemālie ʻa e meʻa ko e ka patiseti, ʻoua ʻe paasi. Ko ia. Ē? Fale Alea. Ko e ivi e Fale Alea. Ka ko e hā hoʻomou mokimokiʻi meʻa moutolu ʻoku fai? Ko e mafai pule e fonua ʻoku ʻikai ke mou lava ʻo ngāueʻi. Ko e fatongia lahi ʻo Fale Alea ē Sylvester. Ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke tau fakamahuʻingaʻi, pea ʻoku ʻikai ke mahuʻinga mālie ki he kakai ko eni. Ē? Te ʻalu ki Fale Alea pea tui ha tō nifo ʻoku fefeka. Kae ʻoua ʻe haʻu pē ʻo tuʻuaki mai ē ʻoku te ʻalu ki ai ko e meʻa ʻoku tau palopalema ai. ʻOmai e kau mēmipa poate ʻo lisi tuʻu mai he kamataʻanga taʻu. Tau sio ki ai. Pe ko e nōpele fiha ʻoku kau he poate. Ē? Ko ia. Naʻa mau kiʻi palopalema naʻa ke ʻilo ʻetau meʻa ko ē naʻa tau feinga ko e tohi tangi. Ko ia. Naʻe kau ai Loʻau. Ko ia. ʻE Sylvester. Ko e tohi tangi, ke fili pē he tuʻi e palēmia. Ē? Ko ia. Ka ko ē naʻe ʻosi fai fokotuʻu pehē ia. Mei he ngaahi kōmiti ko e komisoni ke meʻa. Ke fili he, ke tali he Fale Alea. Ē? Ko ia. Nofo atu e Fale Alea mo ʻene ʻasenita ke puleʻi pē ia puleʻanga mo e hā meʻa pē, ʻa eni ʻoku ʻikai ke lava. Ko ia. Ē? Ka ko e meʻa ē naʻa ta fokotuʻu atu. ʻAve leva e tohi tangi. Tā ko ē naʻe ʻikai ke ʻave tohi tangi ia. Ē? Poupou e Loʻau ki ai, ʻave tohi tangi. Ko ia. Ē naʻa ta malangaʻi atu toʻo e fili e kau minisitā atu ki he palēmia. Ko ia. Fili pē he tuʻi e palēmia. Ko e solova ʻaki e palopalema, ko e ʻikai tauʻatāina e palēmia. Ko e meʻa ē naʻa ta fokotuʻu atu ai. Sai, fakaleleiʻi e tohi tangi ʻo ʻai pē foʻi meʻa taha, fili pē palēmia. ʻIkai ke ʻave ia. Toki ʻilo ʻe mautolu ki mui naʻe ʻikai ke fakahū e tohi tangi. Ko e hā hono ʻuhinga? Toe ʻalu e kau meʻa ia ko ā ʻo talanoa mo e fakatuʻutāmaki ki heʻene mēmipa he poate mo e hā mo e hā. Ē? Ko ia. Pea ʻosi ko ē fakahū ko ē ʻo e tohi tangi ko ē ʻa Siaosi Pōhiva. Kuo tala mai ia, ʻai ke fakahū e tohi tangi he poupou ki he tohi tangi ko ē. Naʻe ʻikai ke mau poupou mautolu ki ha meʻa. Pea tuʻutuʻuni ia, mau talanoa mo Siu ʻo meʻa. Holomui e Loʻau ia. Ko ia. ʻIkai ke tau kau tautolu fai ngāue palakū pehē. Ē? ʻE ʻikai ko e tau tohi tangi ʻa tautolu ko e poupou ki ha paati. Ko ia. Ko e tohi tangi ia ke solova e palopalema ʻoku fihia e Fale Alea. Ka ko e fakatātā ia Sylvester. Kapau ke tau feinga tautolu fakatauʻatāina ʻetau Fale Alea pea ʻave ha kakai māsila ki loto. Fakaʻofa, koto kulanoa ʻetau ngāue. Ko ia. Pea ko hono fakatātā pē. Ngaahi lao mataʻāʻā ʻene fuli ki vanu. Tau lea ki he tāmateʻi, hala. Ko e hā ha taha ʻe loto lahi ki he tāmateʻi. Ka ʻoku ou kole au ki ha taha ʻoku kiʻi loto lahi Fale Alea. Fokotuʻu ka tau sio ki he hiki nima pe ko hai. Ko ia. Ē? Fokotuʻu ke tāmateʻi foʻi lao ko eni. Ko hono tesi pē ia e kau minimouki ko eni ʻoku nofo ʻi Fale Alea. Tau sio ai pe ko hai naʻe loto ki ai, pe ko hai naʻe ʻikai ke loto ki ai. Ko hai he houʻeiki ʻe loto ki ai, ko hai he houʻeiki. He ko e hā honau kau mēmipa, kuo ʻosi moʻua e fakamaauʻanga. ʻOku nau kei Fale Alea. Fakatouʻosi e ongo tafaʻaki ko eni. Ka ko e fehuʻi, 2013. Fakahū e lao ko eni, ko hai naʻe ʻai ke maluʻi. Ka ko ʻetau talanoa ki ai, ka tau kole atu Sylvester, ʻofa mai. Ko ia. Tuku e malanga fakamolale, fokotuʻu ke tāmateʻi ʻa e lao. He ʻoku tau ʻalu ki he 2021 ke ʻoua te tau toe kolosi mai he palopalema ko ē. Ko ia. ʻOku ta fakaʻapaʻapa pē taua ʻe Sylvester ki he Fale Alea mo ʻetau puleʻanga. Ka ko ʻetau talanoa atu pē ha ngaahi meʻa ʻe tokoni kia nautolu. ke fakaleleiʻi e fai fatongia ʻa e ngāue. Koeʻuhi pē ko e ngaahi longoaʻa ko eni ʻoku tau fanongo ai. Ē? Ko ia. Ka ʻoku ou fiefia au he tuʻu e fakamaauʻanga, ka ʻoku tau ʻamanaki pē ke ala mai e kau ngāue fakalao ʻo tala mai ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē. Heʻikai ke ke ʻave ha fakamaau ko e lea ko ē ki ha tautea, pea ke pehē ʻoku ne holoki ʻa ho ongoongo. Faingataʻa ia. Kae kehe, Sylvester, tau ʻasi mai muʻa ki muʻa, ē? ʻAsi mai ki muʻa, ʻoku fakaʻofoʻofa pē ngaahi vāhenga mo e meʻa ka kiʻi ʻasi mai ki muʻa. Ē? Ko ia. ʻOku mahino foki ʻe Palōfesa ʻa e halanga ia ʻo e ngaahi lao ko ē ʻoku ʻave ki Fale Alea. Pea ʻoku kamata ke anga e kakai ki ai he ngaahi lao ko eni ʻoku fokotuʻu Fale Alea. ʻAve ki he hā, pea fakaleleiʻi, haʻu mei he ʻAteni Seniale, hū ki Fale Alea. ʻAlu ki he kōmiti lao, pea toki faleaʻi e Fale Alea, lau, pea ʻalu ai ki he tuʻi kapau ʻe paasi. Ko e taimi ko ē ʻoku tau talanoa ai ke repeal e lao, ke tāmateʻi e lao, ko e hā leva hono halanga, ʻoku toe fou pē he hala tatau, pe toe fou pē hala tatau. Toe fou pē hala tatau. ʻIo. ʻE toe fou pē hala tatau. Ko ia. Ē? Ka ko e meʻa eni ke tau sio kātoa ki ai mei lalo ki ʻolunga, tau sio kātoa ki he palopalema ko eni. Ko ia. Ko e hā ʻetau kaunga ki ai pe naʻe ʻikai ke tau sio lelei ki he foʻi lao ko eni? Hā fua ngaahi lao naʻe ʻikai ke tau hanga, he lea ko ē fakapapālangi ʻo scrutinize, pe ke tau hanga sivisiviʻi fakalelei hono nunuʻa ki heʻetau ngāue. Ko ia. Ka ko e meʻa ia ʻoku tau fakaʻapaʻapa pē tautolu ki he taha kotoa he meʻa ko eni ʻetau lao, ʻoku ʻikai ko ha ngāue maʻamaʻa foki ʻa e Fale Alea ko ē, puleʻanga ko ē. Hangē pē ko ʻeta talanoa ko ē ki he patiseti, ʻe Sylvester. Ko ia. ʻOku ʻi ai hono ngaahi tapa, kuo pau ke tau fakakau heʻetau talanoa kae mahino, tataki totonu hotau kakai. Ē? Ko ia. Tatau tofu pē mo ʻetau talanoa ko eni ki he palopalema ko eni ʻoku hoko ni, ke tau talanoa ki heʻetau lao. Ka ko ʻeku fehuʻi atu pē ʻaku, ko ʻeku kiʻi tokoni pē ʻaku. ʻOku tau palopalema ko e lao. ʻOku ʻikai ko ʻetau palopalema ko e molale. Ko ia. Ko ʻetau palopalema ko e foʻi lao fulikivanu. ʻOku tuʻu he, ʻe fihia ai hotau palēmia. Ē? Ko ia. Pea ko e hā leva ʻetau meʻa fai ki ai? Toʻo, ke ʻoua naʻa toe haʻu ha palēmia ʻo ʻe fihia pehē ʻamui. ʻOku tau ʻataʻatā pē tautolu ke tau takitaha fatongia. Ka ko e foʻi meʻa ē ko eni ʻoku black and white. Ko ia. Ne taʻengata. Pea kapau he ʻikai, ko e nifi e palēmia ko eni, ʻene fihia he meʻa ko eni. ʻE nafa e palēmia ʻe haʻu ka hoko. ʻO kapau te tau kei hokohoko atu pē hono tuku ʻo e kakai faihia ʻi hotau Fale Alea. Ka ko e tokoni atu pē ia mei he tafaʻaki ko ē ʻoku tau longoaʻa atu mei ai ʻe Sylvester. Ke sio ki he ngaahi fehuʻi pe ko ha fehuʻi ke pehē ʻoku totonu ke tau talanoa ki ai. Ko ʻene tuʻu foki ʻe Palōfesa, ʻa ia ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni ʻi heʻetau tafaʻaki fakapolitikale, kuo tau ʻosi talanoa ʻo ʻoatu e ngaahi fakakaukau ki he kakai, ka ʻoku fiemaʻu leva e kakai ke nau, hangē ko e tō folofola ko eni ʻa e ʻAfio, ke mātuʻaki fakapotopoto ʻa e kakai ʻoku nau teu ke nau fili mai ki Fale Alea. Ka kapau leva ʻi heʻene tuʻu ko ia, ʻa ia leva ʻoku pehē foki he tokolahi ia, ʻoku naʻe niʻihi naʻa nau ʻomai nautolu e fakakaukau. Kapau ʻoku te hū ki Fale Alea, ʻoku te hū tāutaha. Mahino leva ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau vīsone fakakulupu ʻatautolu ia, mo ha faʻahinga principle ke tau hū mo ia, ʻoku tau hū fakatāutaha pē tautolu ko ʻete sio pē ʻa kita kia kita. Ko e hū fakakulupu, fakapāti, ko e hū ia ʻoku ʻi ai ʻenau vīsone mo ʻenau ngaahi tefitoʻi tui ke nau nofo ki ai, ke nau taukaveʻi. Ka ko ʻene tuʻu foki he taimi ni, hangē ko ē ʻoku ke fakamatala, ko e faingamālie eni ke tau hū tāutaha, ko e lelei taha ia ke solova hotau palopalema ʻi Tonga fakapolitikale. ʻE Sylvester, ʻilo e lahi hotau kiʻi fonua. Ko ia. Feʻunga pē mo e puleʻanga ke nau fakakaukau e tau. ʻOku ʻikai te fiemaʻu fakakulupu ia, ē? ʻOku ʻikai fakakaukau ke fiemaʻu ia ke fakakaukau ʻi ha kulupu ʻi tuʻa. Ko ia. Ē? Feʻunga pē ʻa tau kiʻi puleʻanga ʻa tautolu ke fili atu pea nau ō fakakaukau e tau ngāue. He kuo ʻosi toka pē ʻa e ngāue mahino. Ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha puleʻanga ia ʻe taʻefakatoka mahino ʻene ngāue mo hono hala. Ko e fanga kiʻi liliu ia ko ē ʻoku tau ō atu ki ai. Ko e fanga kiʻi liliu pē, ʻoku ʻikai ko ha liliu lahi ia, ko e ngaahi liliu, ka ko e founga ngāue kuo ʻosi nofo ia he sino ko e puleʻanga. Ko ia. Pea ko e meʻa ia ʻoku tau mahuʻinga ai ke tala atu ki he kakai ko ē ʻi Tonga ʻoku nau feingaʻi ke fakapolitikaleʻi e sino ngāue ʻo e fonua, ʻa ia ʻoku ui ko e puleʻanga, ke tuku he te fakahela. Ko ia. He ko e meʻa ʻoku tau longoaʻa he ʻaho ni. ʻAlu atu ē ʻoku ʻikai ke tui politikale tatau mo koe, pea ke fakavaʻivaʻinga koe. Ē? Ngāue noaʻia pē koe ia. He ʻoku ʻikai ke ke poupou koe ki ai. Ko e meʻa ia te tau iku ki ai, ko e meʻa ʻoku tau kole atu ai, tuku ai association noaʻia. Ko hotau kiʻi fonua ʻo tautolu, ke tau fai taha e kau ngāue. Ko e hā pē minisitā ʻoku ʻalu atu, ko e hā pē puleʻanga ʻoku ʻalu atu, ʻoku nofo mai kau CEO mo e fuʻu sinoʻi ngāue. Ko ia. Ko e anga ia e ngāue ʻa e temokalati, kapau ʻoku teʻeki ke mahino ki hotau kakai. Mo ʻetau kau meʻa naʻa ʻoku longoaʻa takai holo he ngāue fakapuleʻanga. Ko hoʻo ʻalu atu ʻau ʻoku ʻikai ke uesia koe fuʻu sino ngāue ʻa e puleʻanga he ʻoku ʻi ai ia ʻaho 365 he taʻu. Ko hoʻo ʻalu atu ʻau ko e minisitā ʻoku ʻikai ke fuʻu uesia lahi ʻe koe ʻa e ngāue. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa pē ʻoku ke lave ki ai, fakataki, faka-direction ʻo e ngāue ki he anga fakapāti muli ni. Ka ʻoku tau talanoa tautolu ki Tonga, ko hotau kiʻi puleʻanga toko 1000. ʻOku ʻikai ke ha meʻa ʻe faingataʻa. Tuku hoʻo fokotuʻutuʻu fakapāti ʻau ʻalu ʻo nofo atu mo e matātahi ʻo talatalanoa ai. Ko e pehē ko hoʻo nofo ke ke faʻu mai e ngāue mo e polisī ngāue mo e hā. Ko e meʻa mei fē? Ke ke laka ange koe he fuʻu kau ngāue kuo akoʻi ke ngāue maʻa e puleʻanga. Hoʻo haʻu mo hoʻo kiʻi fakakaukau. Tuku ia mo e talanoa loi, ko e talanoa ʻoku tau lōloa ai ē Sylvester. Ko ia. Tau kiʻi fonua tautolu feʻunga pē mo e puleʻanga. Pea ʻoku feʻunga pē mo e kakai ʻoku fili atu ke nau fakalea. He ko e lotoʻi ngāue fakapuleʻanga ʻa e fonua, ko e service ʻa e fonua. ʻOku kehe ia pea mei heʻetau fakapolitiki. Ko e meʻa ē ke mahino, kapau kei taʻemahino ia ki he kakai ʻoku pehē ko e kau ako ʻoku lele holo ʻi Tonga ʻo malangaʻi e meʻa ko eni. ʻOfa mai ke sio e kakai ko ʻenau malanga pē nautolu ke maʻu haʻanau ngāue mo haʻanau sēniti. ʻOku ʻikai ke nau tokanga nautolu ki he fonua e palopalema ʻe hoko ki ai. Ko ia. He ʻoku kei huluni holo pē kau ngāue fakapuleʻanga hena. Naʻa nau teke ngāue fakapolitikale. ʻAi? Ko ia. Pea ko hono nunuʻa eni ʻoku tau ʻalu ki ai he ʻaho ni. Ka tau toe sio fakalelei. Tuku e ō ia akoako. Haʻu pē koe mo ho loto faitotonu mo ho ʻatamai tauʻatāina, ʻatamai lelei. ʻO ʻalu ki Fale Alea he ʻoku ʻi ai ʻene kau ngāue ʻana ʻe tokoni kia koe. ʻOku ʻi ai e fuʻu kau ngāue fakalao ʻa Fale Alea ʻe tokoni kia koe. Haʻu pē koe ʻoku ke faitotonu, ko e meʻa pē ʻoku fiemaʻu. Pea ke ʻofa he kakai fonua. ʻOsi. Kiʻi toko 1000 ʻoku ʻikai ke tau toe fiemaʻu ʻe tautolu ha meʻa kehe mei ai. Tuku e ngāue kapau ʻe fakakaukau ko e fakalao pea ke talanoa pē koe mo e kau ngāue ʻa e Fale Alea ke nau faʻu e foʻi lao. ʻOsi, okay. Tuku ʻetau ō ki he ngaahi meʻa ʻoku tau Sylvester, ʻetau ō ʻo ʻomai e ngaahi fakakaukau ko e foʻi loi usu ʻataʻatā pē. Ke ne uesia ʻetau ngāue fonua. Ko ia. ʻOku hangē hotau kiʻi fonua ʻatautolu ʻe toko taha kilu ha toko taha miliona. Hono fakakaukau. Ko e ʻuhinga pē, ʻoku faingataʻa ai. He ʻikai ke hū e kākā ia ha meʻa pea faingofua. Ko e ngāue totonu, ko e ngāue faingofua taha ia he māmani ko eni Sylvester. Ke ʻilo he kakai. Ko e ʻalu atu ko ē ke ngāue totonu. Fai ki he tuʻutuʻuni, lao. Siʻi tauʻatāina lahi mo e fiefia he ngāue. Ko e kamata pē ke ke kākā. ʻIkai ke toe lava koe ʻo fai totonu. Mālō ʻaupito, Palōfesa, ʻoku ou tui ko e ngali ʻosi ia e taimi, ngali lava ke ta talanoa ʻi he ʻaho ni. Ka ʻoku ou ʻoatu e faingamālie fakaʻosi ko eni ke fai mai haʻo, naʻa ʻoku ʻi ai ha meʻa te ke manatuʻi ke fakamāʻopoʻopo mai ʻaki ʻa e talanoa mahuʻinga ko ia kuo ke fakahoko mai he ʻaho ni. Pea ʻoku tau ʻamanaki pē ʻoku fanongo ki ai hotau kāinga, pea nau toki tokoni kiate kinautolu he teuteu atu ko eni ke fai ʻetau fili Nōvema. Ke ʻoua naʻa hoko e lolongoaʻa mo e fakauō ʻa e ngaahi campaign kehekehe ke mole ai meiate kinautolu ngaahi meʻa mahuʻinga hangē ko ia kuo ke talanoa ki ai. Pea mo e mahuʻinga ke kei ʻilo he kāinga ko hotau puleʻanga fakakolo, ʻa ia ʻoku ta faʻa ʻoatu maʻu pē mei heʻeta polokalama ko e solovaʻanga ia ʻa e palema pea ko ha fuʻu ngāue lahi ia ke fokotuʻu ʻa ʻetau local government. Mālō ʻaupito, Palōfesa. Mālō ʻaupito, Sylvester, ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ta kole atu ke fakakaukau. Ko ia. Kapau naʻe fokotuʻu he puleʻanga ko eni, ka ko e meʻa foki ʻoku ʻikai ke nau fokotuʻu he ko hono ʻuhinga, heʻikai mālohi ha pāti ia, ʻo kapau ʻe maau e ngaahi puleʻanga fakavahe. Ē? Ko ia. Ko e ʻuhinga pē ia ʻoku ʻikai ke fakahoko ai. Ka ʻoku ta poupou atu pē ki he ngāue ʻa e fonua, Sylvester, neongo ʻetau talanoa atu ki ai, ka ko ʻetau talanoa atu pē tautolu naʻa ko e fakakaukau ke langaʻia ʻa e meʻa. ʻOku ou sio hifo pē he ʻū fehuʻi, ʻoku fakaʻofoʻofa pē ia ʻa e anga ʻo e fehuʻi. Ka ʻoku ʻi ai mahalo ʻa e kakai ʻoku nau tala mai nau ʻalu ʻo fili pea u tō, ē? Ko e ʻuhinga ko ē ʻete ʻalu ki ai, he ʻoku te kei nofo pē ʻo fakatetuʻa ko hotau fonua ke tokoni ha tapa pē te tokoni ai. Pea kapau heʻikai ke nau tali ʻe nautolu pea ʻoku fakaʻofoʻofa pē ia. Ko ia. ʻOku fakaʻofoʻofa pē ia, ka heʻikai ke tuku e tokoni mo e lāulea ki ai. Mahalo he kapau naʻa ku hū ʻo Fale Alea he ua, sai ʻaupito, ʻaupito fili naʻa ku spend e māhina ʻe taha ʻi Tonga he teuteu e fili ko eni. Ē? Ko ia. Sai ʻaupito, ʻaupito ʻa e fili ia ʻo laha pea ʻoku kei mahuʻinga pē he kakai ko ē naʻa nau fili ʻiate au. Ko ia. He ʻoku nau meimei aʻu ʻo toko 4000 he taimi ko ia. ʻA e kakai naʻe tui mai kiate au, ka ko e sai mahalo he kapau naʻa ku hū, heʻikai ke tau aʻu tautolu ki he 2010 mo e ngaahi meʻa ko eni. Ē? Ke tau longoaʻa ai. Ko ia. Naʻe fakangata pē ia ai, he kapau naʻa ku hū ki Fale Alea. Mo e faʻahinga fakakaukau ko eni, naʻe ngata pē ia ai, ka ko e meʻa mahalo ko e halanga ia ʻetau fonua. ʻOku tuku pē ke fai mo pā mai ki tuʻa foʻi hangatāmaki ko eni. Ko ia. Tau sio ki ai, ka ʻoku fakaʻofoʻofa, tuʻa ʻofa atu ki he kakai ʻi Tonga kotoa pē, ka tau heʻikai tuku e vaka kae fai ha kakau, ka tau poupou pē ko ʻetau poupou. Ko e meʻa pē ʻoku tau fakamoleki hotau taimi he longoaʻa, Sylvester. Ko ia. Ko e ʻamanaki pē ʻe ʻi ai ha kiʻi lelei, ke tau fakapipiki atu ke fakakaukauʻi ʻetau ngāue, neongo ʻoku ʻikai tau mamaʻo mei ai. Ē? Ko ia. Mautolu ʻi muli ni, mau fokotuʻu e kautaha ke feingaʻi ke maʻalaʻala e hala e kakai Tonga ʻi muli, ka tautautefito ki ʻAositelēlia ni ki Tonga ʻi ha ngaahi faʻahinga fōtunga pē ʻe tokoni ai ki he langa hotau fonua. Ē? Ko ia. Ka ʻoku fanongo pē ʻoku ʻi ai e ngāue ʻi Tonga ʻoku huʻu mai ki he meʻa ko ia, ka ʻoku teʻeki ai ke mahino mai ʻa e fokotuʻutuʻu ki he ngāue mo e kakai muli, pea ʻoku ʻikai pē ke ʻasi mai ha meʻa he taimi ni, ka ʻoku mahalo ko e taʻu foʻou ʻoku ʻasi mai. Ka ko e talanoa ʻa taua, ko hotau faingamālie pē eni ke fai e ngaahi liliu ko eni kimuʻa pea tau fili he 2021. Ko ia. Ē? Pea ʻikai ke tau fakaleleiʻi, kuo ʻosi mahino. Hā mahino mai ngaahi meʻa ke fakaleleiʻi. Ka ko ʻetau ʻofa pē ʻoku tau kole, ʻoku tau loto lahi ke fakaleleiʻi. He ko e talu mei he 2010, teʻeki ai ke tau fakaleleiʻi ha foʻi tōnono ʻe taha ʻo e liliu naʻa tau fai. Ko ia. Teʻeki ai. Pea ko ʻeku tui ʻaku, he ʻikai ke tau ʻalu tautolu ʻo laka ki muʻa he faʻahinga tūkunga ko ia. Ka ʻoku fakamālō atu Sylvester he maʻu e faingamālie. Ē? Mālō. Fakamālō atu ki he Tonga kotoa, kole fakamolemole atu pē kapau ʻoku tapa ki tuʻa ha malea, pea kātaki pē ʻo fakamolemole. Kimaua, pea pehē ki hotau kau sponsor, ʻofa atu kia nautolu, taimi kotoa pē ʻoku tau faingamālie ai ke fai e fakatalanoa ko eni. Mālō ʻaupito Sylvester. Mālō ʻaupito e Palōfesa, pea ʻoku fakamālō lahi atu he lava ʻeta polokalama he ʻaho ni, ka ta toki felōngoaki ʻosi ha uike mei heni, ki heʻeta polokalama Talanoa Ako mo, kātaki pē J. ʻOfa kiʻi tōmusi e kiʻi foʻi fehuʻi, ka ta toki talanoa ki ai ʻi he polokalama ko eni te ma toki foki mai ki ai hoko. Ka ʻoku fakamonū atu he ngāue Palōfesa, ta toki felōngoaki ka ke maʻu ha mālōlō. Mālō. Ko ia. Ko e lava ia homou polokalama ko ia, Talanoa Ako mo Politikale ki he ʻaho ni, ʻa ia kuo ma fakahoko atu pea mo Palōfesa ʻInoke Huʻakau. Pea tau pē naʻe ongo lelei atu ki ʻapi na, ʻa e talatalaifale pea mo e talanoa mahuʻinga ko eni kuo fakahoko ʻe he Palōfesa. Lava tokoni atu kiate kimoutolu ʻi heʻetau fononga atu ko eni he fuʻu taimi lahi ai e talanoa ki he ngaahi meʻa fakapolitikale, ko e ʻuhinga pē foki ko ʻetau teuteu, ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi Fale Alea. Pea mo ʻetau teuteu ko ia ki heʻetau fili Fale Alea ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ko ia ʻi Nōvema. Ka ʻoku fakatauange pē ke mou maʻu ha ʻaho lelei he ʻaho ni. Fakatokangaʻi ange ko ʻetau polokalama hoko mei heni, ko e hoko ʻa e 4, ʻi he taimi ʻa Nuʻusila ni, ʻa ia ko e polokalama ʻIkale Vākai ʻi he ʻUnivēsi, ʻa ia ʻe fakahoko atu ia ʻi he hoko ʻa e 4. Ko ʻapongipongi, ko e hoko ʻa e 1, ko ʻetau polokalama ia pea mo Kafoika, ʻi he Huloifi, kuo ma fakahoko atu e polokalama vahe ʻapongipongi, ʻi he taimi hoko ʻa e 1 ʻa Nuʻusila ni, pe ko e 6 ia ʻAmelika, ko e hoko leva ʻa e 4, ko e tufunga fonua ia ʻa Loʻau, pea mo Palōfesa Siosiua Lafitani, pea ko e hoko leva ʻa e 6, ko e langa fonua ia ʻa Leimātuʻa ʻi muli, pea ko e uike kahaʻu leva ʻe toki kamata atu ʻi he Tuʻapulelulu, ʻa e polokalama mavahe ʻa e kanititeiti maʻa Haʻapai 13, ko Siua Taufa, ʻa ia ʻoku fakahoko atu ia ʻe toki kamata atu ia ʻi he uike kahaʻu, kae mālō ʻaupito, fakamālō lahi ki he ngaahi kautaha ko ia ʻoku nau tokoni mai ʻo sponsor ʻetau ngaahi polokalama, kei fakamālō ai pē ki he South Pacific Loans. South Pacific Loans ki loto Mount Wellington, pea pehē foki ki Cavendish Drive. Fakamālō lahi atu kia Sitaleki Tupou, pea mo e kautaha ko eni ʻoku nau tokoni mai ʻi he taimi kotoa pē ke sponsor ʻetau ngaahi polokalama ʻoku fakahoko atu pē mei heni ke ongo lelei atu ki ʻapi na. Ka ʻoku ke fiemaʻu ha paʻanga fakavavevave, ka ʻoku ʻi ai ha ngaahi kavenga ʻoku tōnounou pea ʻoku ke fiemaʻu ha tokoni, ʻo naʻa ke tukunoaʻi ʻa e fika ko eni South Pacific Loans, kuo lauitaʻu ʻenau tokoni ki he kāinga Pasifiki pea mo hotau kāinga Tonga. Ko e kautaha nō ia, Sitaleki Tupou, South Pacific Loans, ko e fika ko ia ʻe fakamoʻui 0800 88 98 88, 0800 88 98 88. Fakamālō lahi foki ki he Faustina Construction ki loto Salt Lake City, Kautaha langa eni, ka ʻoku ke fiemaʻu ha faʻahinga ngāue ke tokoni kiate koe, lolotonga e ngaahi taimi māfana ko eni, fetuʻutaki kia Sione ʻAlokatonga ʻi he 801 425 5600. 801 425 5600. Ko e Nonekiti Kava Trading. Kava, taʻu lahi, pea kona, pea toe maʻa. Ko e Nonekiti Kava Trading, ko e kava eni ʻa e fāmili Lisala, ʻosi tō, pea ngaohi e peki fakalelei ʻo fakatau atu ʻi Nuʻusila ni. Telefoni ki he 021 0244 9168. Lea kia Lupe, telefoni 021 0244 9168. Kapau ʻoku ke fiemaʻu haʻo ʻaloha ki ha faʻahinga kātoanga hulohula, tui ki ha mali, pe ko ha faʻahinga kātoanga pē ʻoku ke fiemaʻu ke ke teunga taha mo hoʻo ʻofaʻanga, ko e Page Fashion NZ, ʻoku malava ke nau tokoni atu kiate koe ʻi he ngaahi fiemaʻu kotoa pē ʻe te ke lava ʻo fiemaʻu kiate koe, ke tokoni atu kiate koe ʻi hoʻo fiemaʻu ʻaloha hoko. Te ke lava ʻo telefoni mai ki he fika telefoni ena. 021 032 6322. 021 032 6322. Pe ko hoʻo hū pē koe ki he website. Taipeʻi pē ki he website ʻe www.pagefashion.co.nz. Pea te ke sio ai ko e kotoa ʻo e ngaahi vala kotoa ʻoku fakaʻaliʻali atu ʻe he kautaha ni, ʻoku ʻosi Nuʻusila ni kātoa. Ko e fakatau pē online ʻi he website, pea te ke fetuʻutaki ki he telefoni ke ʻatu e tuʻasila, ke ke lava mai ki ai ʻo ʻahiʻahiʻi, pea ke fononga ai pē mo ia ki homou ʻapi. Ko e ngaahi ʻaloha ia, ʻikai ke ngata ai ʻoku ʻi ai mo e teunga ʻoku nau ʻomai, ʻe lava ke ke fili ai, ko e ʻoku nau ui ko e cardigan, te ke lava ʻo fakatau mo ia ʻi he kautaha ko eni, pagefashion.co.nz, ʻe lava tokoni kiate koe ʻi he ngaahi vala fashion ko ia kuonga. Lahi ʻaupito e ngaahi vala fakaʻofoʻofa ʻi he kautaha ni, ka ke lava ʻo fetuʻutaki ki he telefoni ko ena, te nau lava ʻo tokoni atu maʻau ʻi hoʻo fiemaʻu vala ka hoko. Pea kapau ko hoʻo saisi ʻoku fuʻu lahi ʻaupito ʻikai ke faingofua hono maʻu, ʻe lava ke ʻota ʻe he kautaha ko eni ʻa e hoʻo ʻota, ʻe he Page Fashion hoʻo ʻota. Meimei ko e ʻaho ʻe 14, kuo tūʻuta mai hoʻo ʻota ko ia ki Nuʻusila ni. Fakamālō lahi atu ki he ngaahi kautaha kotoa ko eni, kuo fai ki ai ʻa e fakamālō. Pea fakamālō atu kiate kimoutolu kāinga, ʻi hoʻomou nofoʻi mai ʻetau polokalama, ka tau toki felōngoaki ha ʻosi e houa taha mo e konga mei heni, ki heʻetau polokalama ko ia ʻIkale Vākai ʻo e ʻUnivēsi.